Selamat datai, selamat betemu baru kitai ba ruai rumah panjai kitai tu. Ngagai kita ke baru datai aku meri selamat datai. Terima kasih laban kita udah subscribe, share, meri komen peransang ba komen dia. Nyadi kitai nyambung baru jerita Adik Pau ba tusun ti kelima. Ba tusun ti keempat kitai ngeleka ke jerita tu ba genteran uhh sida Indai Pau enggau sida Kumang tu tadi. Baru datai ba menua Raja Ribai lebuh sida sangkai ba pangkalan istana dia dikumang lalu engkechit iya. Engkechit iya lalu dipelulungka bala sedadu Raja Ribai. Nyadi udah bisi mayuh bala sedadu Raja Ribai tu parai ketegal sangkuh ke ditikam sida iya ngagai kumang tadi nyu ngelipak nyu kena bala sida iya empu. Nyadi udah nya tadi begau bala sida iya lalu madahka raja enggau anak raja. Anak raja enggau raja nya datai mai mayuh agi bala sedadu sama datai laban sida iya meda bisi orang ka datai ngachau sida iya ku sida iya. Tang ke bendar sida ini pau sida kumang tu ukai datai ka ngachau sida iya tu datai ka bedagang ka Meda menua orang. Baka nya ku cherita iya. Udah sida iya tu tadi ringat ketegal ninga jaku Sempurai ti ringat enda ulih ngayap lalu nempalungka nikauka gasing sida iya nepau. Au. Okey diatu kitai ningaka ba genteran tusun ti kelima. Au sebedau nya bisi kita nanya aku komen dia. Kati ka adik pau tu tau ngayap kumang ku kita. Nyadi maya iya gemit Kumang enggau indai Pau tu nemu adik Pau tu maya sida iya mansai nganya penyampat nya besai ko kita. Tu ga ensera di dalam ensera tu pun kita ninga eh ke bendar anak mit gamal jai nya nya ukai anak mit ukai orang nembiak ke jai gamal tang nya semina Karung. Sapa orang ke empu karung nya? Aaa bedau ku madah. Kitai ninga sampai ke ujung au nya kebuah jerita iya meka nya laban iya ke dipeda sida iya gamal aaa anak mit nya tadi tauka nembiak ke jai gamal sampai iya bujang nya tadi mayuh lusung, mayuh kurap, mayuh kutu naka penyai gamal nyu kurus. Iya ke bendar nya ukai tubuh orang nya empu tang nya semina karung iya. Au. Nyadi diatu kitai manggai ba tusun ti kelima. Nama deh tak datai meh bala raja enggau anak raja nyau mai mayuh agi sedadu sida iya. Siap enggau senjata, senjata perang laban sida iya nyangka nan sigi bisi orang ka datai ngalah ngachau menua sida iya. Nyau lama kelama bala sida iya pan lalu datai. Bala sida enda pau agi mengkang agi meruan ba luan perau enda berani mansang. Kumang agi bediri betengah-tengah dipelulungka bala sedadu ti benung megai lunyu megai malat enggau senjata bukai ti deka munuh Kumang tu tadi. Nyadi maya nya enda sigi udah mayuh bala sedadu tu nyu betekaring parai laban lunyu ke ditikau sida iya ngagai Kumang nya tadi nyu ngelipak nyu salah. Nyu kena bala sedadu sida iya empu. Lebuh raja enggau anak raja enggau bala sedadu iya udah datai dia, dia raja nya ringat amat ati. Ringat laban bala sedadu iya mayuh udah parai laban kumang nya tadi. Taja pan ukai kumang ke nikau ke lunju nya tadi bala sedadu iya empu. Iya sapa kita tu? Pia ku Raja Ribai bejaku. Udah nya kumang pan lalu nyaut. Kami tu indu Iban datai ari Gelung Batu Benang. Kami tu pegi belayar sebelah menua. Lalu kami mega sangkai ditu ngagai menua Raja Ribai iya nya menua kita. Pia ku Kumang bejaku. Enggau ringat raja nya pun lalu nyaut. Kita enda tau datai ditu, enda tau sangkai ditu laban kita datai kitu enggau nadai pemendar ari aku. Pia deh ku raja nya. Nyu melut mata raja nya. Iya nyu kiang kigang. Bala tentera udah sedia enggau lunju enggau malat ne sigi ka ngelaban Kumang siku aja. Tang Kumang enggau sabar. Iya nyaut jaku raja enggau nelap enggau baruh ati. Udah nya raja bejaku baru. Peda nuan pemayuh sedadu aku. Peda. Peda pemayuh sida iya udah parai ketegal nuan. Peda utai ditu mayuh udah rusak ketegal nuan. Nyau ke kerik ngeli raja mata iya melut. Iya sigi kigang-kigang. Chukup pedis ati iya malik ngagai Kumang. Bala saudara bukai enda sigi udah nyintak duku. Sekeda sigi udah ngedarka lunju. Nganti jaku ari raja aja ti ngasuh sida iya nya tadi munuh Kumang. Enti nuan madah kami enda tau datai ditu, nya enda meh aku nemu. Laban nadai orang udah madah ke kami, kami enda tau sangkai, enda tau datai ngagai menua kita ditu. Pia deh ku Kumang nyaut enggau ati baruh. Tanda minta ampun ketegal penyaru nya tadi. Bala sedadu nuan ke mayuh parai, nya enda aku nemu. Nuan pun meda, aku datai ditu nadai mai senjata satu apa, tak tubuh muruh. Kati ke nuan tau nyebut nya dibunuh aku? Pia deh ku Kumang bejaku baru. Nuan anang mayuh jaku. Sigi nuan ke munuh bala sedadu ku nya. Pia deh ku raja. Ringat amat raja nya tadi meda sedadu iya mayuh udah parai. Enti enda ketegal kita sangkai ditu, bala sedadu aku sigi enda parai ngemayuh nya. Nya alai, penyalah nuan tu siti penyalah ke chukup-chukup iya besai. Nuan enda tau enda aku tangkap lalu aku kurung dalam sangkar besi sampai maya chukup hari baru aku nyembelih nuan, nyayat nuan, munuh nuan. Pia deh ko raja nya. Chukup ringat raja nya tadi. Enti nuan ka ngurung aku dalam sangkar besi, bala sedadu nuan ke parai nya sigi enda tau pulai gerai idup baru. Tang, enti nuan enda nangkap aku, enda ngurung aku, tua berandau atur utai tu enggau manah, aku ulih ngidupka sida iya tadi pulai suman baka selama. Pia deh ku Kumang nyaut raja nya tadi. Lama raja nya berunding. Ninga Kumang nya madah iya ulih ngerai ngasuh bala sedadu iya ke parai nya tadi gerai lalu suman. Dalam ati iya lalu berunding, Sapa enda meh indu tu ulih ngerai ke orang ti udah telih udah parai angkat idup baru. Tentu indu tu ukai indu sebarang. Pia ku runding ati raja nya tadi. Anak raja ke bujang nya tadi enda memunyi bediri sepiak apai iya. Iya meda Kumang tu siku indu ti berani, siku indu ti mentas sereta nelap. Iya mega siku indu ti chukup bajik. Nyu bisi ati deh anak raja tu tadi meda pemajik Kumang nya. Bala sedadu bukai semampai betekining, bepegai ke senjata, udah nyintak malap. Udah mega bala sida nya tadi nya sigi nganti ka nikam ke lunju ngagai Kumang nya tadi. Bala ine pau nyu bepegai pangan diri takut sida iya meda utai baka nya. Sida iya enda sigi ngarap ka Kumang tu tadi enda belaya enda ditangkap raja enda dibunuh raja. Tang sida iya nemu Kumang tu sigi indu ke pintar indu ke pandai. Ari nya enda ga sida iya irau endar. Taja pan Kumang tu tadi udah dikelingi bala sedadu enggau raja ke bisi dia. Udah nya Raja Ribai pan lalu bejaku baru. Anang nuan nguji berani ngelaban aku. Tu menua aku. Tu pangkalan aku. Pia ku raja nya bejaku. Ndai enda meh aku berani ngelaban nuan. Tang aku tu nusui utai ke bendar. Ukai aku munuh bala sedadu nuan nya. Pia ku Kumang bejaku ngagai raja. Laban Kumang kena ngetu nyaut iya dia deh. Raja Ribai tu tadi nyu ringat agi iya. Nyu kerik-kerik ngeli iya. Chukup amat pedis ati meda Kumang tu indu ti chukup berani nyaut jaku iya. Ngelama tu nibuh ke indu lelaki pan enda berani nyaut iya munyi nya. Nuan tu tenang ngetu bejaku nyaut aku. Pia ku raja nya. Sema nuan enda ngidupka bala sedadu aku ke udah parai nya, nuan aku bunuh diatu. Pia ku raja nya bejaku baru. Sereta iya ringat meka nya, dia raja nya tadi lalu nyintak ilang iya. Alu ka dipeledai ke ngagai Kumang ke benung bediri nadai mai sejata satu apa iya tadi. Tang meh nasib bendar ga maya nya anak raja pan lalu bejaku nagang apai iya awak kena munuh Kumang maya nya. Anak guai dulu apai. Uji dinga dulu jaku iya. Amat ke enda iya tu ulih ngidup ke orang ti udah parai. Pia ku anak raja enti bejaku enggau apai iya, iya nya Raja Ribai. Kitai mega enda tau kelalu kelasar enggau indu ke baru datai di menua kitai. Pia ku anak raja nya tadi. Ninga jaku anak raja nya bejaku munyi nya, dia deh Raja Ribai lalu nyelitka ilang iya baru ngagai sarung. Udah nya Raja Ribai lalu ngetu. Iya lalu malik Kumang. Udah nya Kumang lalu minta ai chiru lalu dengkah ba mangkuk besai dikena iya ngidupka bala sedadu ti mayuh udah parai. Nama deh sedadu pan lalu berumban-rumban ngiga utai ke dipinta Kumang iya nya ai chiru ti dengkah ba mangkuk. Udah mangkuk enggau ai chiru nya datai, diberi sida ngagai Kumang. Kumang lalu ngirah ubat pemurah abi diberi apai abang ngagai iya suba. Iya lalu ngirah tinchin pengajih iya empu. Udah nya, iya lalu ngunsaika semua ai ke udah kirah iya tadi ngagai bangkai sedadu ke udah parai nya tadi. Sida iya tadi peda tak lalu betekasak. Semua telih sida iya tadi tak lalu suman. Darah sida iya tadi tak lesap, tak nadai agi. Sida iya jelek mata duduk lalu angkat baka ke baru dani tinduk. Utai ke nyelai nya baka nya ngasuh raja tu alit amat ati. Iya lalu ngenung. Anak raja pan ngenung. Bala sedadu ke bukai ke benung betekining bepegai ke ilang, bepegai ke lunju, bepegai ke malat nya tadi. Nyu sama bekerangap. Sida iya berasai nangi sereta takut meda ulah Kumang ti ngubat bala sedadu ke udah parai nya tadi. Nyu gerai magang-magang, ukai semina gerai tang meh nyu angkat. Idup baru baka selama. Bala sida ina pau pan sama. Sida iya berasai gaga sereta lantang ati meda utai ke digaga Kumang nya tadi nyu mujur. Kira kena meh raja nya tadi nangkap lalu munuh Kumang sereta munuh bala sida ini pau ke bukai. Meda utai udah baka nya bala sedadu udah angkat pulai idup baru. Dia deh raja pan enda agi ringat. Anak raja pan sama. Sida iya berasai lantang ati laban bala sedadu ke udah parai nya tadi nyepulai angkat idup baru. Raja pan lalu bejaku enda ngasuh bala sedadu tu tadi kelalu bejaga, kelalu irau meda penatai sida indai pau sida kumbang nya tadi. Iya lalu ngasuh bala sedadu tu tadi pulai ngagai istana magang. Datai ba istana, dia deh raja te tadi ngasuh bala iya lalu ngemas istana, ngias istana manah-manah. Laban ku ati iya, iya endang sigi bisi ka ngaga siti pengawa kena nyambut bala sida indai pau, bala sida kumang nya tadi. Ngasuh bala sida iya nya tadi datai ngagai istana. Kumang pan chukup pengaga ati laban iya ulih ngidupka bala sedadu nya tadi gerai lalu angkat pulai baka selama. Iya lalu betemu ngagai Indai Pau enggau bala indu-indu ke bukai ti enda agi irau meda sida iya nya tadi enda agi dikenangi, enda agi dijaga bala sedadu Raja Ribai. Raja Ribai pan lalu ngangauka semua bala pemesai-pemesai di negeri nya. Diasuh iya datai ngagai istana iya laban malam nya sida bisi rami besai, bisi empuru makai nyambut penatai sida indai pau enggau sida kumang enggau indu-indu ke bukai ke datai ari Gelong. Maya hari nyau tumu lambur peda deh raja enggau anak raja disempulangka bala pemesai enggau bala sedadu-sedadu ke bukai. Lalu nurun ngagai pangkalan lalu madahka sida indai pau enggau sida kumang ngasuh sida iya tadi sama enggau sida iya niki datai ngagai istana. Nama deh penatai sida ina pau enggau sida kumang nya tadi nyidi amat bala sida pemesai enggau bala sedadu-sedadu ke bukai ti siap ngepan enggau senjata. Istana pan chukup dias enggau manah. Chukup manah dipeda bala sida kumang enda kala sida meda istana ngemanah nya. Datai di istana sida sama duduk makai. Dia ribai lalu bejaku nusui kebuah diri mai makai gempuru baka ke malam nya ngaga pengerami ketegal ngulu penatai enggau bala sida indai paung ke datai ngagai negeri sida iya maya nya. Raja lalu bejaku madahka penyilap diri ngaku diri salah ketegal kelalu berumban ngasuh bala sedadu iya nurun lalu deka ngelaban bala sida Kumang. Nyadi ati iya kesal laban iya meda bala sedadu iya mayuh udah parai, mayuh udah bebadi. Semua pekara nya lalu diterangka ngagai bala mayuh ke bisi datai ngagai istana malam nya. Dalam jaku iya, iya madah, Taja sida enda pau tu enda mengemagang, tang sida iya tu chukup berani sereta pengeras ati. Nya alai, sida ngereja pengawa tu nyau baka enggau orang laki. Iya chukup gaga sereta tempik jari. Bala mayuh pan sama tempik jari tanda gaga sereta basa ngagai bala sida indai pau ke datai maya nya. Semua bala kita ke bisi datai, ke bisi makai begulai enggau aku malam tu, aku minta kita anang sanggu ati, anang irau ati laban bala sida indai pau tu enda sigi orang ke manah. Datai sida iya kitu enda sigi ukai deka ngachau, ukai ke deka ngeregau kitai. Pia ku jaku raja nya baru nyambung lalu madah ke semua bala iya ke bisi datai makai ngagai istana baka ke malam nya. Malam nya mega Kumang diasuh raja bejaku madah ke penatai diri menua diri lalu nama tuju iya. Kumang lalu bejaku madah ke penatai diri. Penatai sida iya enda sigi bejalai matau menua orang bukai ngagai Raja Laut ngagai Raja Ribai laban ti deka bedagang. Orang chukup gaga, orang dia chukup temegah sereta alit ati laban semua sida ke datai nya enda sigi indu magang-magang, siku nadai laki. Sida iya chukup muji, sida iya tempik jari, sida iya chukup gaga laban sida Kumang tu meh indu keterubah orang tu udah belayar, orang tu udah datai ngagai menua sida iya ba Raja Ribai dia. Nyadi ku jerita, malam nya sida iya chukup pengerami, chukup gaga. Macham-macham pengerami digaga sida iya baka ke malam nya. Raja chukup gaga, chukup mayuh utai pakai, utai kirup disediaka orang kena sida iya nyamu penatai bala sida indai pau, bala sida kumang ke datai ari Gelong nyingit nyingung Batu Nakung. Nama deh sampai pagi bala sida iya tadi rami ngaga pengerami malam nya laban nyambut penatai bala sida indai pau, bala sida kumang. Pagi siti ku jerita dia dia anak bujang Raja Ribai lalu bejaku enggau raja iya nya apai iya empu. Ngasuh iya bejaku enggau Kumang. Laban anak raja tu nyu bisi ati iya meda pemajik Kumang. Enda kala iya meda indu ngemajik nya. Dalam ati iya nan sigi ka ngambi Kumang nya ke bini iya. Nama deh udah nya dia deh Kumang lalu kangau sida baru ngagai istana. Kumang kediri aja. Bala sida bukai agi tinggal ba pangkalan din. Enda enggau Kumang. Udah nya, Kumang lalu masuk istana diiring bala sedadu lalu dibai ngagai raja enggau anak raja ti benung nganti penatai Kumang maya nya. Udah nya Kumang lalu ditanya raja. Tanya raja ka kenda iya nyadika menantu iya jadi enggau anak bujang iya. Tak tekenyit ati Kumang ninga jaku ke munyi nya. Tak enda disangka iya. Utai nya tadi tak ngenyit. Enda iya nyangka anak raja tu tadi nyau bisi ati ka ke iya, ka ngambi iya ke bini iya. Kati diri runding nuan diatu Kumang? Pia ku Raja Ribai. Ka kenda nuan jadi enggau anak aku. Lama deh Kumang tu tadi enda nyaut. Iya berunding, iya bepikir. Mekeni meh iya ulih jadi enggau anak Raja Ribai nya. Ninggal ke menua sida iya di Gelong din chukup jauh ari menua Raja Ribai nya. Dia dikumang tak semadi iya bejaku nyaut Raja Ribai nya tadi. Lama kumang ngenung ngatur jaku nama ti patut disebut iya. Pengujung iya baru iya bejaku. Aku tu ukai enggai tang meh menua kami bangat jauh ari menua kita tu. Menua kami di Gelong chukup jauh ari menua kita ditu. Pia ku Kumang. Tama mega kami ke belayar tu sigi enda ulih lama diau di menua orang. Ni besebut enti aku tinggal ditu lalu jadi enggau kita ditu. Pia deh ku Kumang. Ninga deh saut Kumang munyi nya tak tusah ati deh anak raja ribai tu tadi. Iya berunding lalu ngiga akal mekeni ka ngasuh Kumang tu agi nan dia agi diau dia laban iya nyu rindu amat meda gamal Kumang pemajik Kumang nya tadi. Meda runding nya enda mujur dia Kumang lalu dasuh sida iya pulai ngagai pangkalan baru ngagai sida iya nepau. Taja pia anak raja nya lalu berunding ngiga akal bukai. Maka ni ku chara iya. Udah nya tadi iya lalu ngangau ka siku ulun iya. Dikangau ka ulun nya tadi lalu diasuh iya. Mai mangkuk emas. Siti mangkuk emas ti chukup besai, chukup berega. Ti digaga ari emas. Chukup manah mangkuk nya, nyu bekilat. Nyadi ku iya madahka ulun nya tadi, Nuan mai mangkuk emas tu lalu disimpan nuan ba perau sida kumang maya sida kumang nadai dia. Pia deh ko anak raja. Nya akal iya. Ulun nya pan lalu nitihka jaku anak raja. Iya belalai mai mangkuk emas nya. Mangkuk emas nya tadi lalu disimpan iya di dalam perau sida Kumang. Maya sida Kumang bejalai ngagai negeri, maya sida Kumang nadai dia. Udah nya, raja enggau anak raja nya tadi pan lalu ngangauka Kumang baru. Datai ngagai istana. Nyadi iya mai Kumang tu tadi berandau baru. Ngumbuk Kumang. Awakka Kumang tu tadi ka jadi enggau anak iya. Iya nya anak Raja Ribai. Taja pan bendar Raja Ribai enggau anak Raja Ribai nya tadi ngumbuk Kumang tang Kumang madah sigi enda ulih ku iya. Iya madahka diri enda berani nyanggup jaku nya. Bendar Raja Ribai seduai anak iya ngumbuk ku jerita. Seduai madahka diri ngembuan mayuh pengaya, pengeraja, semua bisi magang. Iya madah diau di istana chukup nyamai. Tang Kumang lalu enda teberika jaku lalu enda ulih ngaga pemutus ngagai anak raja nya. Tumu pagi siti, dia deh Kumang, Indai Pau enggau bala sida ke bukai pan lalu ngemas diri laban deka mupuk belayar mulaika diri ngagai Gelong. Benung sida iya bekemas, peda lalu datai bala sedadu ribai nurun ari istana nyebah bala mayuh baru bebaik ke senjata, bebaik ke lunyu, bebaik ke setika, bebaik ka malat. Sida iya iran ati, nama panguh orang tu tak datai ngenyit ngagai kitai, ngagai perau kitai maya kitai tu ka bekejam pulai. Pia ku sida iya bejaku enggau pangan diri. Dia di siku tuai sedadu lalu bediri. Iya lalu bejaku, Kami datai ditu laban deka meresa perau kita. Tu diasuh raja laban siti mangkuk emas kami lenyau ba istana. Pia deh ku tuai sedadu nya tadi bejaku. Sida indai pau sida kumang nyau bekebengit sida iya. Enda nemu nama utai ka disebut laban sida iya meda bala sedadu nya tadi. Baka ke nyangka sida iya tadi mai mangkuk emas, enchuri mangkuk emas iya ke lenyau ba istana. Nama deh, dia disedadu lalu meresa perau sida iya. Enda mukai-mukai, mangkuk emas nya pan lalu ditemu sida iya. Bisi ba perau sida Kumang. Apo! Enchuri kita tu, pia ku sedadu. Nya meh kita tu beruman ka pulai laban kita udah nabanka mangkuk emas, pia ku sedadu bejaku. Nya alai ketegal nya Kumang pan lalu ditangkap sida iya lalu disimpan sida iya dalam sangkar besi. Perau dikerepau sida iya ngagai tiang batu ngaika sida ina pau tu tadi pulai nabanka perau nya. Nama deh kasih meh tuduh Kumang tu tadi nyabak kediri-diri laban ditangkap orang nyu disimpan orang dalam sangkar besi. Iya sinu sereta tusah ati ngenang diri empu digaga raja baka nya. Iya mega tusah ati ke bala indai pau ke agi tinggal ba perau. Iya mega tusah ati, bala tusah ati ngerunding sida apai sida indai iya enggau bala kaban belayan bukai iya ke tinggal ba menua din. Nya alai peninga kitai ngelengka kena lama sesempa Rampang Pinang Kumang ti dikurung raja di dalam sangkar besi. Kasih Kumang tu nih. Nadai penyalah nya lah. Tak dipetenah orang enchuri mangkuk emas ketegal iya ke enggai jadi enggau anak raja. Nyadi diatu kitai datai begenteran ngayau Raja Ribai. Nyau angat sangat cherita tu nih. Kitai ka ninga mekeni enda sida digelung sida dipanggau nya tadi mansang ngayau ngagai Raja Ribai ketegal Kumang tu udah dikurung sida iya. Di dalam sangkar besi. Kati sida iya tau nemu neh. Au. Ah diatu kitai nyambung jerita nya baru. Nyadi lengka ke kitai enda lama jerita Kumang ke nyabak di dalam sangkar besi. Chukup sinu chukup kasih. Sida ina pau pun nyu nyabak ba perau ngenang Kumang kediri-diri ti dikurung Raja Ribai di dalam sangkar besi. Kitai ditu limpang ngenang jerita Indai Kumang ti tinggal kediri di rumah. Tumu pagi siti, dia deh tajau sida indai Kumang ba luan bilik tak rebah ku jerita. Rebah kediri nadai ke buah-buah. Nyadi tajau nya endang sigi tajau pengajih. Meda tajau nya rebah, dia indai Kumang pan lalu nyerarat nyabak. Tak nyabak ngenyit iya nyabak. Indah ke baka orang ke. Baru udah parai kaban belayan diri sebilik. Iya ti nyabak nya tadi nyu asuh orang tekenyit. Semua sida serubah nya tadi ika ninga indi kumang nya nyabak lalu tekenyit. Sida iya lalu begau, sida iya lalu datai ngagai indi kumang. Nyadi sida iya nyangka ne sigi bisi orang bebadi, ne sigi bisi orang parai ketegal meda indi kumang nya tadi nyu nyerarat nyabak naka penginggar. Datai sida serumah ba bilik sida Indai Kumang, sida iya pan lalu bejaku nanya Indai Kumang. Ndai, ibu, nama kebuah nuan bejaku deh? Ngetu dulu meh nuan bejaku. Padahka kami, nama kebuah nuan tak nyabak baka tu? Nyabak enda pakai iga, nyunak ngetu-ngetu. Pia ku bala mayuh. Ndai, kati ku aku enda nyabak deh? Aku ga ingat. Ke jaku Kumang sebedau iya ngejang belayar ari tu suba. Pia ku idup Kumang enggau sabak-sabak nusi ke sida iya. Ndai kati ku jaku Kumang sebedau iya ngejang suba di ibu pia ku sida iya ga bejaku baru. Badu enda mih beketu ku jaku iya suba ngagai aku. Peda manah indai tajau kitai nya tajau pengajih. Nama tajau nya belah mati meh aku di menua orang. Tang enti tajau nya rebah nya meh tanda aku bisi penusah di menua orang. Nyau sabak-sabak meh tudah indai kumang tu tadi bejaku nusi ke sida iya serumah. Sida serumah pan lalu irau sereta tusah ati ninga jaku indai kumang munyi nya. Diatu sida udah nemu enti tajau nya rebah reti nya tadi sida kumang sida ina pau ke belayar ngagai tasik ngagai menua orang nan sigi bisi ditinggang penusah maya nya. Nama deh nyu tusah ati meh sida serumah ngenang mengkeni chara mengkeni daya chara sida iya tu tadi ngiga dini endur sida kumang tu tadi belayar iya ga jauh belayar ngagai menua orang. Ninga utai munyi nya, dia sida serumah pan lalu begau. Megau sida ari ulu, megau sida ari ili. Sida lalu mangkung gung. Pangkung sida gung lunyung. Tawak terantang megau orang rumah bukai ke bisi semak sida serumah dia baka sida ari Panggau Libau. Nama deh sampal meh orang ari ulu ari ili nyengkaum sida ari Panggau Libau sama datai kia ninga terantang tawak begau. Bala ka datai nya tadi ku jerita endang sigi datai mai senjata mai sangkuh mai terabai mai ruko endang sigi ngadang engka munsuh bisi datai nyerang bala sida di Gelong dia. Datai sida dia nemu nadai ga munsuh, nadai ga orang bamuk, nadai ga orang bejamah bepantap orang ngalahka rumah sida di Gelong dia. Nya alai orang lalu nanya nama kebuah sida iya nerantangka tawak begau. Udah nya Tutong lalu ngasuh adik Pau nusuika jerita. Adik Pau lalu bejaku. Nusui ke berita penurun sida indai iya ke belayar. Ku iya madah, enti tajau pengajih nya rebah, sida iya ke belayar bala sida indai iya endang sigi bisi penusah. Pia ku dek pau nya tadi bejaku ngagai bala ke bisi datai baka sekali nya. Bah enti meka nya nama agi deh titih ke meka nya giga sida iya. Lama aku tu enda bemua enda bepantap. Ka muai darah gatal tu. Pia ku Sempurai bejaku. Enda pia, ku Laja ga nyaut. Ngai nyadi kitai tak nurun nitihka ati enda nemu kini tunga sida iya. Nya alai, tunga enggau endur sida iya mesti diperundingka kitai dulu. Pia deh ku Laja bejaku. Udah nya baru sida iya nanya ngagai Geluma ini Manang. Geluma ini Manang pan lalu bepandang batu karas. Nilik dini endur sida indai pau enggau sida kumang tu tadi. Oh, udah jauh enda sida tu uchu. Udah jauh sida tu bejalai. Yen sida iya bejalai. Udah datai di menua tasik besai din. Kumang udah simpan sida iya dalam sangkar besi. Pia deka gulung ma ini mandang madah ke sida iya. Oh enti munyi nya nadai perunding bukai agi meh nya. Ngayau kitai tu. Pia deh ku Sempurai bejaku enggau sida bukai. Sida bukai pan lalu setuju. Besedia besikap deka ngayau ngagai menua Raja Ribai laban deka nulung deka ngambi kumang ke dikurung Raja Ribai di dalam sangkar besi. Iya peninga jerita adi pau tu dileka ke kitai naka tu dulu. Mengkeni neh penyadi jerita iya, kitai sama ninga ba tusun ti keenam. Kitai deka ninga orang Panggau, orang Gelung ngayau ngagai menua Raja Ribai laban deka ngambi Kumang ti udah dikurung Raja Ribai di dalam Sangga Beresi. Au kasih Kumang. Au enda ugai ke bukai kitai nganti kitai betemu baru ba tusun ti keenam iya nya Genteran sida iya ngayau Raja Ribai. Betemu baru enggau aku, nya aja ari aku, subscribe, share, like, beri komen awakka kitai tu tadi ulih ngemansangka agi jerita-jerita tauka ensera-ensera Iban kitai. Terima kasih. Ari aku, Mat Lala.